450 thon dijajah Indonesia lé Belanda, Aceh han jajah. Meunyoe muprang Aceh jibeuet jaroe lé donya. 32 thon meusén prang Jakarta dikirém baroesa u Aceh, Aceh hana talo. Itamah 30 thon treuk gohlom talo Aceh masalah muprang. Tapi meunyoe ban jipeuék bak meja perundingan, nyan hinan talo. Bukan ileumèe han trép. Lôn baca koran uroe nyang tiga. Teungku lakèe Mahdi Ajridi rayeuk. Ipasoe lam koran, Dewan Perwakilan Daerah nyang paleng bangai trok u Jakarta, Aceh ipeugah. Tapi kon bangai tuléh inan, leumoh. Ma leumoh kan pikeran, kon teunaga leumoh. Meunyoe leumoh pikeran kan bangai sama dengan. Jadi geutanyong lé ureueng tuha bak lôn, pakon peugah bangai Teungku? Hana neutukon, hana. Dewan Perwakilan Daerah nyang takirém lé tanyoe keudéh u Jakarta, Teungku Rahman BTM uroe nyan. Teungku Rahman BTM tang ulok bak ulèe, BTM tapike Teungku Ahmad Dewi. Takirém u Jakarta, geujak sikula di Aceh, SMP tamat. Trok u Jakarta mewakili rakyat Aceh 4 juta, gobnyan takirém. Untuk keudéh duek di Senayan, 139 droe Dewan Perwakilan duek di Senayan, igob S2 u Singapura, ya cok. S3 u Kanada, ya cok. S1 rata-rata. Itu takirém Teungku Rahman S2, SD ngon SMP. Apa bangsa? Trok keudéh ka keuh upi-upi nyan, kalau ada bang upi-upi apa? Coba boleh cok gaji 3 juta, nyoe. 5 thon geuduek dikrek haba, hana geuduek peugah keudéh u Aceh. Uroe nyoe hana ipiléh gobnyan, ka tapeuék laén, nan tu tau. Haji Uma, gara-gara nyan dum nan cara Aceh 45 Teungku. Apa pesan nyan? Karena popularitas dengan kaset umpang breueh maka takirém. Nah, umpang breueh gak cok umpang péng, dia klik di nan Teungku. Apa pesan nyan ban bangai ureueng Aceh. Tu harus tapeugah. Wah, Teungku, nyoe geutanyoe kai banyak keuji peugah lé gob, Aceh ka talo. Hana ulèe na adu argumen Teungku. Meunyoe muprang 30 thon treuk Aceh han talo bèk salah. Pakai tanyoe Teungku meu'ah lôn peugah, meunyoe meu-ueh keubeue, meunyoe weuek jakeuet keubeue cit, bèk adak meudeh meu-ueh jeuet keubeue, weuek jakeuet payah Teungku Imum nyang na ileumèe nyoe ka kèe